En un par de ocasiones se atrevió el Quicón a probar, en secreto, como si fuera una chamaquita aún tierna, la guitarra arrumbada en el cuarto de los muebles, pero sus dedos demasiado toscos le habían hecho renunciar a ella. Se limitó entonces a envidiar en silencio las manos gráciles e inútiles del Pedro, quien se unía al trago cuando lograba escapar a su señora, y ante el fuego acompañaba con su lira todos aquellos versos con una facilidad que parecía irreal y, de todas formas, inmerecida. Para remediar la frustración, el Quicón se refugiaba en las historias. Se las sabía todas al dedillo, aun si nunca las entonaba, pues peor aún que sus manos tiesas era su voz de urraca, chillona y garrosa, como si en el vientre de su madre hubiera malgastado la gestación, llorando sin pausa desventuras por venir, y al nacer no le quedara por voz más que ese maullido seco y arrastrado. De todo esto, a nadie una palabra. Silencio por remedio y defensa. Ya era de por sí callado el Quicón por gana y por herencia. Súmele la carrilla que en esos lares se guardaba a quien incline, así sea un poco, la nariz hacia cualquier interés que no sea la talacha del campo o, de plano, la huevonada. A cambio de esto saciaba la afición, coleccionando en mente y cuerpo cada una de aquellas historias con todo y quiebres, y las repetía en silencio para sí mismo con tanta devoción que le parecía que él mismo las había escrito, o, contimás, que era de él de quien hablaban. Con las idas y vueltas, los primos llevaban hasta allá arriba discos y casetes para la Juana, registros que el Quicón nunca usaba para no robarle la distracción a la doña, pero que a la segunda vez de escucharlos desde el patio podía ya repetir sin yerro. Esperaba un par de semanas, por prudencia, antes de pedirle al Pedro que cantara aquellas novedades en la fogata, a lo que éste accedía aun cuando era necesario soplarle cada tanto la letra que él, baquetón y borracho, era incapaz de retener. Esto exasperaba al Quicote, uno más de sus motes, que sólo pretendía escuchar las historias de un tirón, sin pausas ni rodeos ni versos inventados, para mejor imaginar contra la imagen de la flama bailarina aquellas escenas sucediendo ante él. Su rostro de membrillo, duro y callado, permanecía entonces ausente, y si alguien se atrevía a señalar, quizás algo burlón, su afición o su memoria en estos menesteres, tendía la mirada sobre el fuego y con el mero peso de su silencio acallaba toda alegata. Por la tradición de su familia, pero también porque era un vato imprevisible, lo más prudente era no enfadar al Quicón, o eso es lo que decía la raza. Y, como se vio más tarde, razón no les faltaba. Mientras tanto, lo que en verdad ocupaba las ansias del Quicote, su disfrute secreto, no hacía más que crecer. Se repetía las canciones a sí mismo sin permitirse tararearlas y disfrutaba las historias en rima que traían a su imaginación tipos bragados y entrones, paisanos y compas casi, a quienes frecuentaba con la memoria durante la faena en el rancho y a quienes echaba de menos cuando en la fogata faltaba quien rascara la lira. Primos y hermanos y amigos se le iban yendo, al valle o más lejos, lo abandonaban aunque volvieran porque venían cambiados, pero él de a poco iba conociendo y acumulando a los nuevos valedores que habitaban los corridos y que, además de más bravos, eran más de fiar. Atesoraba como un miembro adicional las tradicionales de los alegres, los cadetes o los mismísimos relámpagos. Pero había también los más recientes, los bravos o los invasores, e incluso músicos nuevos que lo sorprendían en las fiestas del rumbo con historias que jamás había escuchado. Los tucanes, los tigres, el chalino y otros muchos. La lista daba para no irse a dormir ya nunca. A tal punto llegó el deleite del Quicón ante estos prodigios, y tanto se asentó en su mente que todas aquellas historias eran las más ciertas del mundo, que comenzó a dedicar la mayor parte de sus horas francas, que para disgusto de la Juana eran cada vez más, a recorrer los bailes y las cantinas aledañas en busca de nuevos corridos, que después se repetía una y otra vez hasta conocerle los entresijos. Y así, de tanto recrear corridos más y más cruentos sobre el telón de la hoguera, y de tanto perder compinches que se le iban al valle como el agua de las trombas, al Quicón se le secó el cerebro, de manera que vino a deschavetarse por completo.